Oke, kandak dari Firman, jo rombongan dari Pak Cebagan. Lagunyo Patas yang partamo, Jauah Tambangan dulu. Up, sasudah Maupik balagu iko, tolong Papa Ulin manikam lagu iko. Pasan dari Roni Putra Jambak. Siko duduak dakek tukang oyak, Pa Ulin. Anggap je Elin nan maoyak malam kini. Ah, tukang oyak. Iyo, jan diasap jo urang kampuang awak lah tukang oyak. Yo nak Elin, anak dendang, dapeklah papa anak dendang, ndak babagi pancarian. Lanjut, yo. Bakandak alah diagiah, ka lagu iko dimintaknyo, indak tahu jo pirek rang kunci, alah banyak kubang nan babaliak jogonyo. Agak malako den dinyo, adi malako di manyo, kok pireknyo lah urang kunci, iyo sabana babahayo. Ah, dari CS. Tolong CS naik sabanta, salayang. Naik salalu, beko sawer tu kalua tu mah. Tak ka mamak sawer. Iyo, dendang lu pokoknyo kiro mamak sawer. Bialah kami mandendangan, dek CS lai kamari, bapandai jan bacando, alah ado silau, dapat namonyo pagi. Dari Padang ka lai datang, dek itu ka lai pulo, asa dapek mato mamandang, labiah dek urang lah jadi duo. Bialah lagu Pak Jubagan, ado pamboyannyo di siko. Niaik ka elin balansuangan, ado Padang Panjang, ado pulo lakinyo. Sansai dapek den adinyo, di malakonyo kini. Niaik ka elin di lansuangan, di Padang Panjang pulo lakinyo. Makasih. Teteh, bapasan Roni Putra Jambak ka Teteh. Sia nan lah iduik surang, Teteh? Alah iduik surang Teteh kini. Dari Roni, dari Talanai kini.